Pamirsa, ngawit warsa 2021 karencanayang sisih sekolah nenten malih ngamargiang ujian nasional pinaka prasyarat kelulusan sane kagentosin antuk nglaksanayang asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter. Panguwahan ring sistem penentu kelulusan pinaka silih sinunggil pat kewijakan sane kamedalang oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI Nadiem Makarim malarapan antuk program Merdeka Belajar. Kawentenan pat kewijakan inucap luire penilaian ujian sekolah berbasis nasional USBN secara komprehensif, nguwah sistem UN, penyederhanaan rencana pelaksanaan pembelajaran RPP, miwah penerapan sistem zonasi sane fleksibel. Praktisi pendidikan I Made Suwarta maosang keputusan menteri antuk ngandegang UN janten sampun kadagingin standar sane becik. Karencanayang UN pacang kauwah antuk asesmen lapangan sane pinaka pahan pamagangan materi sane patut kauningin oleh para sisya. Yening sasampun ujian nasional kagentosin antuk asesmen kompetensi minimum, Yang tidak jelas, tidak jelek. Benar kalau wacana berkembang dua hal yang berbeda, bahwa tanpa UN nanti mahasiswa, siswa tidak fokus belajarnya, arahnya ke mana. Keputusan menteri untuk meniadakan UN ini saya rasa sudah memiliki acuan standar yang jelas. Semua pendidikan harus ada standarisasinya. Standarnya tentu standar nasional. Sudah ada garis-garis yang harus diikuti oleh menteri yang sekarang ini karena sudah ada standar nasional bagi pelaksanaan kurikulum di Indonesia. Tugas guru kakantenang sayan meweh, sangkaning patut nincapang uleng pikayunan peserta didik mangda sida sayan teleb mlajah. Agung Ria, Bali TV.